Botún a bhí ann. Os botún lé. Rugach mé ar an sé ó lá de mí man ór, ach chláiríoch mé de tríú lá dearafór. So, sin an gá lá brethe tá. Ach ní ceúr an ceatracha. Der bhí mé a dul ar scoil hí na marigi na gaireach sa chathair ag an am sin. So, hí mé sé ar a chuair bhór thuig, agus bhuiris agus cáil an chuair bhór thuig. Sin bhór fada síos ó páirc a dí isce go dtí na duganna. Agus beach na caint ná na mílte beidir ba is céirlig a siúil taobhling a dul ar scoil. Bhíoh ba agus céirlig an acháid. War ag an am sin ní a bhéin lorries nó aon rud ann. So Tománach na ba in tréide síos go dtí na longa. Bhí na bathar fad gá chuir ar sáile go sasna. Sin ní a bhéin mhairg an seo dóibh. Ní a bhéin monachan fiola in éireann ag an am. Ach bhairg na bústéirí a chuitéin ach teag muide sin is ar sáile a neachí. Na báthas na céirlig ar fad. So, tá sé sin achrathe níos ní léon ní dóilm bhfuil aon báth ag dul ar sáile bhfuil tá roinnte dul go dtí in Éigipt as an. Fuair mé mar céad rothair in Éigipt Trochané. Sin tamil de blintó hin, agus bhí sé agam go dtí gur fós mé nar a bhris sé ag an am sin. Nar a thart ar an am céine bhuail tinis mé agus bhí mé ceithre seachtain san ospidéal agus gan aon cuairteoir a réachar ann agam. Bhí mé in isolation mar a déir in san ospidéal. So nílas agam mar a bhaine agam seoríomh an ospidéal. Bhí agus bí bhór mhairlecha agus bhór nachracha léamh. Rud nach rá fear san am fadó. Turfí an lanamh nó an páiste steachtaí an hospital bin dearad go dtí gur scoilach séiríomh. Ba as chunta líise am athair agus ba tománaí tram é, bhacha sé tramríomh agus in dhiaidh son ba tománaí bus é. Ach cúi sé go America in éideag go trídeag. Is cad a hála in éideag go trídeag. Cad é? Yeah. Yeah. A cad a hála haar where? Dóiag. What? Dóiag. Dóiag. Ní tú dóiag. An Titanic.
But bhí mar ahar le dul ar an Titanic. Ach, is cosúil gur dúiltí sé dul ar bhord, agus cúi sé a lá dar gion go dtí America ar bhád eile. Ach, níor an sé in America ach cúpla mí, agus dil sé ar ís, dílas ag an conas ar háni, conas tábhór sé an tarigad le fille, ach dil sé ar ais. Ach ag an am sin seacht punt a bhí mar háile éon slí go America. Níos an cad bhhain an sin is látáinú an. Stocha cúpla céad punt. Cén fánar cúisiir an báid? Ceis fór. Deirtar. Go raibh sí a dul ar an callhagan tú an plank in dullas Jack ar an mard nuair a cúi Frankach Harris agus dúiltigh sé dul ar bhord an sin. Tus gur cór é sin go raibh an bád le dul faoi. Le dul faoi isce. Ach nílas ag an fíor sin ach George Shanavan lom gur George Chesham lei gur mar sin a bhí. Is cinnte gur neachi sé go America agus tháinig sé ar ais agus sin mar atá ágfuil mission seo an is agus gur tháinig sé ar ais. Ba as cilm an tándam a bháthair agus rugga bhí ar teachas éirte ar na sléimte. Agus tháinig sí chun na cathlach nuair a bhí sí a cathirdeag agus tuscail sí bhíal ag sráid fearnéil lámh le sráid I Cunnel. Bhí sí sin a ré cogadh na garad. Tuigh cogadh na garad. Well, they know it's again if we cook in the garden. Well, yeah, we made cogator in the warehouse in Hollow Canal. Okay, yeah. Yeah. Independence. Shinde. Dinero, Volver, Kuiga. Ola, Kuiga. Porky is also between that around the era fought. Like, be real man. Here, Rich. On off. For me scoil agus méir dul ar scoil le íoc as má bhean a dachis. An trá sin bhí ceap ag anna chudaoine chun chuige ceap. Piece of talún le ggurfií lasraí agus allotments má thugann siad orthu anois. Agus bhí gá ceann á dhíine, so bhí orm dul a gobar ar na plásága. So chuig ar lá clíoch mé, hiag mé roinnt má faoi cuasaí fear an Eorpta. Agus cumála sin caithí má hiarla ar fad féin dúí, cuide ag gunda líise agus cuide ag Kilimantan.
McGrail. Dimmer mé pell agus máíocht. Agus tá picture of an seo. Of course, you pella. Agus tá picture of an seo. Scoil. Okay, go over image to pal. There were my pell Kickums of the sock, agus the shins and the fianna. You're the funny up in the fianna, right again you talk in the fianna read. Well, Misha a damnig na fianna. So we've had in the fianna of the club, sir. Can I? So we've had in the fianna of the club. Yeah. There's a cool blino in. Agus yn sa'n cicam sa sy'n dweud o'n fath fi o'r chwlan o ffil. We made the Kickums River Shin. Dog or the Kickums. Agus bunny or club new the fianna. Agus Debbie Kickums us. Agus hug Kickums and Nanum the Ballymon. Oh, there you go. So ní sin carf cicams buna lunar dúis nar bhíse buinte club. Could I? Carf cicams dúis, carf ar luna ar dúis nar bhíse buinte club. Well, but drapers eat. We tradition the drapers aka. Agus dimmer were Kickum cup either na shoppy. Agus and power cup in Haman agus Ryan on Ainian Arrow it's the shoppy Ryan at our atra it's not. Oh, that's the fornig sulas. Yeah, so the entire lumps of the clearly's bleeding a wand or a over and kicking cup agus Vomar Vone and power cup massam gall. Long bwrta. Bjorg on the time. Dimmer made a mind their own row at the sock bar. Agus the shin the Kickums, agus the shin the fianna. Buganag it's in Chanam. Dollar after got imagine. So Hamish are after got imagine. Agus be cool up number up in the Mookly on Agus Comer is Jack a cool up in the Mookly. It's Rod Gardner. I hit him with the 4 Marv Ernie Cayman in age of God Cooey. Agus Timmy Drahardom is Jack in Sneaky Sonic. Agus Forche Boss is Zambia, Cobble Zambia. Agus Con Drahard Elalum is Garda or what Garda as you're finishing in this. Like the session, the Clear, some Ellis and Omange.
Bhí sé bhád níos fearr ná mise. As caint club ar sin lena féanna chomán an caint club go hosta sé sin. Thosaí sé le Kickams agus gairid sé Jackins na fianna cosúlín go léir. Bhogar fád le chéile, as go féinstar. Bog 3K duine as Kickams is Jackins na fianna. Áitgribh se go chuisteach an chmórta síal an sannach as. Oh yeah, bhí mar ná, yeah. Just you raw, ní raid ná an tá allar an medlige. Agus ní raid ná I am sure imagine so just tá picture agad an fern, sinna picture an fern blotli in Egypt. That's a cuig. Ein scé ceiste géine. I know ní a bhéon television nó radio agin sa teanam. Agus tef mud a bhlá lia ní a bhéon isce nó electricus nó gas nó aonrad mar sin ins na tithe. Well, éimid frí le tá an inis go bhráil bheith gachnar bhí tú féin ní soige. Well, éon sais for uirla sin nó éim gné gohfuil a cub inis is ó go bhráil at a bheith gachnar bhí tú ó éimid frí le. As gon stíad an fómpóca chu an tá bhí mar sin, well, éimid frí le go bhráil at a bheith gachnar bhí tú ní soige. Ní mar rá go stá go an riomhara. Yeah. Níl me go maithe an riomhar a fós. A fós a sé úsáideach nach le? Tá sí úsáideach, yeah. Ach bhí mis sé cairlí as ópar nuair a brunach an céad riomhar in san offic. Ó bheith? So ní raibh mé an cúpla seachtain nán le clacht a háil air. It's been Rossa carla, yeah. Nis tú ríist? Cabhraíonn siad leis an riomhara. Níl is go man lomsa cabhraíonn siad. Well, é ceist a géanana? Le ceist, a lí sé? Probably on school run like Go bhíon scoil ar nós na bhí a óg. Bhí mé thosaí mé a scoil crunchies néfa shráid Darset. Í sin nuair a cúig an bun scoil shráid Crinach cuar bhóthar thuig agus cléochtí mé i scoilí Conal cuar bhóthar thuig. Nuair a bhí mé a dul ar scoil bhóthar ré cogaí é. So bhí Chiondal a bhain, bhí éadfar rud ar bithe áil gan coupons. Agus bhí na seanna scéalte ann faoi Sean McEntee agus half ounce of tea. Sin agus a brown bread. Ní éadfar ar an bán áil is around down ar fad é óbhí. Agus hit right bummy a ribbon cookie. Agus Arla an cuid a small cut hit sheet hard team for learning scoil in around issue. Agus Mariog caiig in an mar sin insna the bummy ar fad in an portier ar an trahui recording on agus scuvan lom hain dul shees an margin dark young near I miss your rudder bit be me McCullough be could in Ella to chat and we're here strides in it agus eat scoundrel has and diavola your goosey mission. Chod the trees. Yeah. Agus cool me she's an margin dark young agus le ferkin part of your shoes agus Connacht me the Scotty
the chat as the air raid shelters. The air raid shelters tóca got